Ka mama le aluma le nganga pa ia. Ia whatasi le li I mautou. Ta lofa atu nei tai au pa ia o le tātou puleanga. Nane foi le mtanga luenga o le ainga pa ia. Pa ia o Samoa mwhai o na maua mai. Tātou taulanga pa ia le nei tai au. Tātou mafuta whatasi le lofa malanga leo le tua. Tātou whai taulanga whatasi ai e mamoli whaatai le tua. Lantau singa ia I tātou le nawa yaso tua na yatu. Kotua I maile nei wa yaso le nei masina. Tātou talo mo whaamunianga le tua ia I tātou umalava. Pe au o le o lo whenga iai. Tono tātou wainga e maiso whainga ruenga. Iai le anga leima le alofa o le tua. Nei tai ao e pe on whaamaluina e le kalesia le safaa le waitausanga o le seta. Ai whaamanatu mai ai tātou umalava o Yesu a I o le leo mamoi le lei. Tātou talo ai la ia le laulangi atua o whememe ai. Pe ona iai ti ngāma whaingataa. Ia tau lau manatu lo tātou o tua e maiso lo tātou o li o Yesu. Tātou mautu whaangai a na whaamanuianga. Pena lao tātou tangata le nei tai ao e whaamalu nei misteri o pa ia. Tātou mana tunatu ne o tātou se mo tātou leanga. Tātou wāwhenga e mo tātou swa tangata. Ai maiso lo tātou wāwhenga e mo lo tātou o tua i o tātou waiwainga. Tātou talo molan whamanga longa. Nei au ngai tātou uman molingo nei taulanga. Alofa mai e tātou le tua le ona manauma. Pamangalo mai e tātou unsala. Taita i tātou le ola e whaavau. Amen. O le vinga le tua I mea au pito aluma. It's a
Tātou te tālo. Le tua mamānai ma le soifua whāwawau e. Koi mai ai mātou le malo se fau. Mai le loto telo Yesu ke li solo mātou leo leo mamo e. Mai e tai mātou ina i mātou mautu whaanga ma le aupo i le langa. Leo soifua i o ia mapule whatas ma oi ma le anga pai. O le atua i rutasi mo le whāwawau lava. O le folanga, mai le tusi an ngā luenga le o apostolo. O na tūlai le o Peteru, a toa ma le toa tino ngā fulu ma le toa tasi. Ua whai atu ma le leo tele ia te ilatou. Se mai o tau i uta iae. A toa foi mai ua nonofo i Jerusalema umalava. Ia iloe o tau le nei mea. Ma ia whaafonga mai ia upu. O le nei foi. Ia matua iloa ele a inga uma Israelu. O Yesu lava le nana whaasata roine o tau. Ua whaia lea le atua ma alii ma keriso. Ua whaalongo mai i lātou. O na tuia lea o lātou loto. Ua lātou whai mai a Peteru ma le au apostolo uma. Se mai le au soe. Se ha se mea mātou te whaia. O na whaia tu leo Peteru ia te i lātou. I nā salamoia. Ma ia taitasi ma papatisoina o tau uma, i le suafa o Yesu Keriso, ma le whaamangaloina o angasala. O na maua lea e o tau, o le mea foa i fua mai, o le anganga pa ia lea. A wau ia te o tau ma o tau whanau, le mea ua fola ina mai,
A toa mahe o mamao umalava. O ilato uma e wala au ile alii, lo tātou atua. O isi upufo i e tele, na ia moli tino atu ai ma apu ai atu ai, ua faa pe atu. Ia faa o laina o tou waile nei tu pulanga faa pio pio. O na papa tiso ina lea o e Natalia lana upu, male fia fia. O lea sofoi, ua faa o popo ina ai le tolu wafe o tangata. O le upu ale alii. O le folafolanga ma le tusia Peteru. Awa, pe se asevi inga e maua pe a whai te teona sai, pe a tuia o tau ona le angasala. Ai a whai te teona sai pe a tinga ina o tau a o a mio le lei. O le mea lava lea e maalia i le atua. Awa, na wala awina o tau ona o lea lava mea. Awa na tinga ina ke riso lava mo o tau. Ua tuina mai ai e ia le faa o ao mo o tau. Ina ia o tau mulmuli atu i ona tūlanga au. O le na le angasala lava. Na le iloa foi se pepelo ilona fofonga. O le sa anga tele ina, e le itoi anga tele atu. Na whaatinga aina o ia, e le ifa matau atu. Aua tuina atu o ia e ia, i le na te whamasina tonu. O le na aveina e ia lava a tātou angasala, i lona lava tino i lunga o le la au. Na ia tea i tātou mangasala. Tātou tino fuai i le ami o tonu. O na wha lava lava ua malolo ai o tou. Awa, o tou sa wha pei o mamoe na se. A o le nei,
ua tuali liu mai o tou i le na te leo leo ina, ma tausia o tou wanganga. O le upu o le alii. Tātou tutu lae mal whalawhalaina le vangia pa ia. Le mamoe lelei, ua iloa au mamoe, ua iloa foi au e au mamoe. Ia whatasi le lima o tau. Ia whatasi koe ia mana wanganga. O le whola ina le tala leina tusi e Ioane. E moni o te whai atu ia te utou. O lele u iatu le whaitotoa i tono le lotoa mamoe. Ai lua e ia i se isi tasi mea. O le ngaoi lea ma le whau mea. Au leo iatu le whaitotoa. O le leo mamoe lava lea. E tō mai ia te ia le pui le leo whaitotoa. E whaalongo fo i mamoe lo na leo. E wala au e ia i ana lava mamoe o lātou ingoa. Nā te taitai atu fo i a te ilatou. Pe atu ina atu e ia ana lava mamoe, e mumu atu ia iai, o na muli atu lea, o mamoe i a te ia, a wau alatou i lono na leo. Ai le muli atu i latou i stangata ese, ai sosola ese i a te ia, a walatou te leilole leo tangata ese. O fetala iatu Yesu iatu i lātou le nā whāta oto. Ai leilangona i lātou mea ua ia fetala iatu ai at lātou. O na toi fetala iatu leo Yesu iatu i lātou. E moni o te whai atu iatu utou. O au nei o le whaitoto au mamoe. O i lātou uma ena mua iatu au. O ngā oi i lātou ma whau mea. Ai lei whaalongo mamoe a te ilatou. O au nei o le whaitotoa, a whai ui mai se tasi a te au, e whaolaina ia. E alu atu maurufafo, e maua foi a ia le mea ai. O le ngoi, e le ai se tasi mea e sau ai, na ona ia ngoi ma fasi, ma whau matia. Ua o sau, ina ia lātou maua leola, ia maua atili ai lava. O le tala le leia le li. Leadership is a privilege to better the life of others. It's not an opportunity to satisfy personal greed. O le taʻitaʻiga o se avanoa e fa'aleleia ai le ola ma le soifua o isi. E leo se avanoa e whaamalia ai o tātou manao. Upui al tamalo e suafa ia mai ki pati.
Mai le tala le nei ta maloa. O se uoma mai, o se minista fa moe moina, a o Presidente Daniel Moi i Kenya i Afrika. E fe mai le tala ina ua iloa e tamalo ki pati. Wa amata ona se sele ala vaa o le sa o le taitai. E le i fefe. Na ia whamanatu i le taitai. O le tofinga taitai. O se ava noa e whaale leia ai le soifua ma leola o isi. E leo se ava noa e whaamalie ai o u ma ou langona. Ma ou mana onga. Au nisi nei o whai upu e tala whea ngai ma le tae aule nei au tātou whaama maru le tae aule nei o Yesua i o le leo leo maa moe le lei. Pei au na tātou whalongo longo i le evangalia le tae aule nei pai mai upu muli muli au le evangalia. Ua usau ina ia lātou maua le ola. Ia maua atiri ai lava. Aua leo tele maui ngā nei upu o le tātou te whaama malu le vai tausanga o le eseta. E lewa mautale na taimi na wawa o ai le lalolangi e whaama malu le maliu ma le toe tu o le tātou wali i o Yesu. Ai whai mai le taimi na ia la fuai ai e ia lava. Ina ia maua i tātou uma le ola fau. Le mea le maalia i upo salamu le nei tae au. Peia on tātou whalongolongo iai wana ave i tātou le mea olo iai le wau mua. Tātou te tāu oto ai. Wana ave fo i tātou i ta whane o waitafe. E whawhausia ai i tātou. Pea on tātou loa le tae aole nei. Leo a fia mai o ia e a mai le leinga. E le ia fia mai o ia e whaamalie o na langona. E le ia fia mai o ia e si se matala alanga e pea on tātou toi fo i tua i lana tangi le tua. Au lumana i ailo na maliu fai mai upo o lana tatalo. Lo utamae. Ave ese ia le naipu. Ai aua le whaia lo loto a o lau finangalo. A upo ia tātou ilo ai o le fia mai o lo tātou wali i malana taitainga o lo na tofi leo leo maa moe. O lo na tofi mai le tua. O lana taitainga fo i wha leo leo maa moe. O le finangalo lona tama. Peha on tātou whalongolongo iai le tae aore nei, whai mai upo lo tātou wali i o Yesu, o au o le whaito toa o maa moe. Ai se ulu mai e whaolaina lava o ia. Ai toi whaamanatu mai ai tātou le tasi o na saunoanga. O au o le ala, o au o le upumoni, o au foi o le ola. Ke le kaimi e whanofo tupu ai, whafotu tupu ai, matai o Samoa, tātou te whalongo awhai mai le upu, o le tofi mai le tua. Tele taimi tātou te whalongo longo ai, ai whapa ia ni taitai whai mai, o le filifilinga mai le tua. Tele foi taimi tātou te whalongo ai, le whapa iango le au whai ngā luenga le tua whai mai, ua avea ai tātou maso o le tua. Ai whawhetai lava, pe a whai e le aise a inga e leo whi vai vai ai. Whawhetai lava pe a whai e le aise whainga malo e leo ngulu. Whawhetai fo i pe a whai
ele aise e kalesia, ele o male pelepe, e ale tu finga taitai. Fesiri leo kākou le kai aole nei. Aisea. Aisea. Mga kua ale, le kala leo se kala pākele o le kala walewa. Kama loingo ya polo nga whailanga pasi upoto. Fiu polo e kau ma whaile me, e oki alanga pasi. Wa su e polo le me whale kongu wai. Ai mau e polo, kua oki ala pasi. So se kaimi ai mau ai kupe ala pasi ngā lakura, ala pasi ngofo fai mai. O le kupe a polo, le kupe ale pasi o kupe a polo, le pasi. Alu fai mai, kasi polo, pasi, kasi polo. Ia ngā mawale mea ua oki polo, ai oki le pasi. Ai ola le pasi. Au lewa toi wha manatu ia i tātou umalava. Le alofa o polo ngā whai ai le pasi maua i ngā aluenga. Au le mea ua tupu ua maua whai ngā aluenga. Ua wha malia le manao le pasi. Ai ngalo ai le ona le pasi. Ai wha penafo le wha sāwalinga wha le taitai. E ai taimi ua wha malia ai lo tātou manao. Whaamalia ai lo tātou langona. Ai ka lofa le leo isi. Le mele mai ai upo Peteru le tai au le nei. E pea un tātou whalongolongo iai le tuso ngā luenga la wa apostolo. Ma le tuso Peteru e pea una iai le whaitau ngā longa lua. Pea un tātou i lo le tala o Peteru whai mai. Na filifilia lo tātou wali o Yesu. E fai mataitai o lana e kalesia. Upua Yesu o le papa oe. I lunga o le nei papa o te atia e aila o e kalesia. E le ngata foi o le kalesia fe mai upua Yesu o te avatu foi ate oe ki o le malo le langi. Ai tātou whalongolongo le tae au le nei ina watu lai o ia e fai mataitai. Na pi maua alo na manatu e ala ilanga launga i le ona le tofi taitai na avatu ia te ia. Le tuso ngā luenga le tae aole nei to e wha manatu vai mai ai ua tao laola le kalesia. Ua tao laola le kalesia ai whai mai le launga Peteru i le tuso ngā luenga la ua apostolo. O le keliso lea sa autou whasata roina i lungo le lau. Ua whai o ia ma keliso o le Mesia. E leo se loto Peteru, a ua whai ale finangalo o le ona le tofi taitai na avatu ia te ia, e peia o le tai au le nei. Whai mele launga Peteru le tuso Peteru le tai au le nei, ia o tau muli tūlanga ao tātou wali o Yesu. Awa o na whalawa ua mangalo ai tātou uma. Lewa mai le nei tai au, se o tātou tuetiro tilo ai, awa e iai tai whale atunu, e iai tai o le atunu, e iai tai o le kalesia. Ai se o tātou wa ai, toi o se ana o na tātou maua leo le nganga pa ia, e alo le aso le Pentikoso. Ai whai le ma wha malo si au le tātou sāwalinga. E iai whai taimi, e whiu ai leo ma moe ma taitai. Ona o le malo ma moe. A o leo mai le tai au le nei whai mai, o le ngālu lue whatasi, fe oi ai. O tātou maua leo le wha moe. Upo le tai au le nei, o le taita inga, o le avanoa i le leia isi, ai leo se avanoa e whamalia ai o uma nao. Ai au ngā whaingata ai o na tātou au sia le whamoe. Taro la ia mo taitai umo le nei larolangi, ia vel nei o sao whamalu le kalesia,
o Iesu le leo leo māmoe le lei. Ina ia whapenau na te patau lai tātou I ana whaonga o lona ola na whawai mo I tātou Tātou tutu lai whatas name tātou tau tino lo tātou whatutu. O tu whatutu ai le tu ai to tasi. Ano te te silaga o le tua. Mai whamai le whaia si le kasi. Tua mai na tua o le mala malama ni mala malama. Lea tua moni mai lea tua moni o whanau ia le whaia. Ena si toi o maa. Toi na whaia ia o maa. Tātou tamata lo tātou whaasana. Tāla pia whai o ia mai lani. Ole ngā paia na nisi tātou o ia tātou maria. Ola rei tātou. Tātou tātou maria. O tua punsiki lasa. Nima wai na whaia wasa. Ala tōru te tāia ia te tis. Aka ia lana. Ala no pene au tam tau te maa. Kana toi ki mai o ia mai. Tāmsina ia ola mawat. Ala malo koe la lea tangata. A pāte pēle ia. Le fōi leo. Le fōi mai te māmulea. Le fōi ngi ia kātasi mai te māmulea. Le o te pēle mai ana mai te tasi. Te fōi la kani kia tasi. E koe ia kāti ni te mātu kini. E kātina te whakatona tasi. Mai whaamanga rina o skala. Nā whāti kāni mo te tuare o wot. Lena o nanga kani. Amen. Mnei o tātou tau tino lo tātou whātutua o le whātutua o le kalisia o au. Ai tātou mo le tātou sanga lo tātou tua le nei tai au. Whaamalu e le kalisia Iesu le leo leo māmoe le lei. Tātou manatua ai o tātou te ta. Ta I whale atu nuu, ta I ta I o le atu nuu. Ia mai se foi o ta I ta I o le kalisia ma ainga umalawa. Ia whaasa lafa le alofa whaamanianga le tua. Ni whapenau tātou motu whaanga ilo nanga le lei. Tātou talo mo le whaau le kalisia lana fionga Pope Francis. O ana uso ai pikapo. Ai mai so ilanto uma wa ofo le soifua maleola I so se whata whaitaulanga. Ia vea ilanto ma taita I le lei leo leo maamoe. A wale mawaa. O le mausali leo langa Fatuoaiga o tangata Kerisiano I le laulangi antoa. Tātou wolenga lea I le ri. Leli e whakamamani. Tātou talo taitai o malo uma li laulangi Samoana na lua. A vea ilanto ma leo leo maamoe. E ala lea I le whai mea tonu. Wha maoni a fusia I le alofa moni. A wale file mu le whanau le antua. Tātou wolenga lea I le ri. Le vai tau o lo whianga I le laulangi ma le whaamai. Talo I le atua I alofa I maua. Se fofo le nei whaamai a wale manuia o le whanau le atua. E le whaangaluina fo I lantou le mauta ngase I tua I ainga. Mauta o whaamoe moenga. Ia pa ifo, pa iatu lo awa lofa whaamalo loina I ti ngā ma maftianga o lo whianga I mai lantou. Tātou wolenga lea I le ri. Mana tua fo I lantou o lo pangatia I so se mea. Le ai se mea no lofo ai. Ia lofa le atua I fisosoani maftianga o lo whianga I mai lantou. Mana tua fo I lantou le ai o to ese. Ia vea le whaasalanga e toi fuata ina ai se o langa fou. A wale atua malona finangalo. Tātou o lenga lea I le ri. Tātou talo mo le tupulanga lalvao le Samoa. Ia lofa le atua ia musumusuina le loto ma le nganga I nisi o I lantou I ofo le soifua ma le ola. A wale talaina ma le folfolaina le fionga le atua I le leila lulangi atoa. Tātou toi o lenga lea I le ri. Le tua whaafonga tāloi, mātou talo nei tai au, ia italia mātou talsanga o mātou whaleo. Talo o loi whatu o lau whanau umalava o mātou mafuta whatasi nei tai au.
Mau aiso mātou manuia, maiso whaamianga iai mātou. Mātou te mamoli mātou nei tārsanga I lawa whio. Whaamanuia o mātou te tai, whaamanuia fo I lātou umalawa wāngane leia I mātou. Na mātou talo lea lātou ia keri solo mātou wali I. I o tau talo nei o usam tau whawhine nei tali lea lāta atu tau langa. Le tuol ta mai o nal mana uma. Le ali e to e whawhawina I mātua I ni misteli o le setu. Ia vele ngā luenga whaitu mawalo mātua whaola. Mo mātou wala atur fia e whawawau. O la mātou o lenga nei ono keli solo mātou wali. Ia whatasi le lima o tau. Ia whatasi whaia maloanga. Ina si e o tau loto. Tato whawheta ai, le lilo tato atua. E mori maua tatau lea. Le tamai o le tusoi fue whawau mai o malosi u malawa. O se mitam tanga whiamo I mato, iar whawta iatu I lawa whio. Ela tia Yesu ke li solo mātou ali. Mātou te vi atu I lau fia mo fia whasisi le ne vei tau sanga le se. O na wawe ke li sola mātou taulanga o le paseka. Te tūpulanga whaua whotua I mai ate. O le pulenga umia langa sala o ngata. Te laro langi male pelepe wa toi whawhawi. Ma ua toi atua I ne le winga o le tangata. O le fia toi tua whawhawa I lalangi atua. Au e pese tu maua o le langi lo winga. E
Le lie wai matua pa ia la wal punaanga oe o pa iau. Ia ina mai lunga e whapa ia ni melo. Ina ia vela to mo i mātou o le tino. Ma le toto lo mātou o le o Yesu ke liso. Au le utinatu i le oto se oto nei toriro na lamalie. Tango i la reto. O vatu ia te o i le whaftai. Tof tof e ia la reto. O vatu lo nau so. Ma whape atu. I nā whitango fi ai o tō umama ai ai. O lo tino le nei o le awhi nātu mo o tau. Umai el tau mo tango i leipu. Te wātu ia te o i whaftai ma le viinga. Tu atu leipu lo nau so. Ma whape atu. I nā whetanga o whiai o tō ma whainu mai ai. O le ipe ne lo tōtol whenga inga whau ma le whaavau. O le a whaamlingina i mo o tō ma tangata. I le i whaamangale na ingsal. I au tō whaina nei sauninga o le whaamantunga o au. O le misteri o le whātutua. Whamantunga lona maleu molon to tu mātou te moli atu i atu o le tamai. Ni a reto le ola malnei por whautanga. Mātou whafta i atu o ina wela i e mātou e tui o lunga. Mau un atu i atu oi. Pe so son mai mātou umo e umautu whangal tino mal tōtu ke lisu. Ina i whatista si e mātou maftanga i tasi le nganga pa ia. Le li e māna tuola we kāle si e lalangi atoa. Ni mātou ole le lofa whatasi whalasisi lo mātou ta māpa ia. Pida praun lo mātou e pukopo mali tua inga sauma. E mana tua mātou o ta māmatina. O usam to whawhina fo i atu rala to mālolo. Mal whamoe molto e tua. I e to lela to whatasi tangata māli uma. I le māla malamo lau fi. I e lo mai a te mātou uma lau. Na ia mātou o ngā mātou te wai whatasi leo lai whaavau. O Maria tina tau pau o le tua. Ta ngātou Iosef. Whatasi ma apostolo ma le au pa iau. O ene whatunina lau whina ngalo i tū pulanga u. Mātou whia vi whare ne whatasi ma i lātou i lau o whia. E lātou lo walo Yesu ke liso. Le te mama mana e ono ia whatas mai ana i a te ia. I le mawhutanga ma le nganga paia. O le vinga ma le malu ato wai lau a fio. I le whawawau lava. Tātou tal nei mat whalang o lango il tama. I le talo nao mai lo tātou wali o Yesu ke liso. Oh
ai mātou lele e malanga mo mama e mātou le file mo yo mātou wasu. Lawa lo fa mo te vale fa sa mātou malanga sa. Ma pui pui a mātou mai atu mo le mau. O mātou fa te tali atu mo le wha mo e mo e whiwhi. Mo le fia mai lo mātou wha o lo Yesu Keliso. Lia Yesu Keliso na e feta le atu lo apostolo. O tu atu ya atu tolo file mo fo ya atu tau. Au ne se slama ya mato sal. Ai sila el fatu tolo e kalisia. Mai mato file mo mataso lo malo. Le we so foi mo fa va lava. Amen. Ya atu tu mal file mo lo tato le Yesu Keliso. Tato fai lo nei fai longo le file mo. Pauto Yesu Keliso le nei o le tamai mamoe le tua. Pauto le na tave se ang salalalang. Manuia I tato uma walauria lan tali suanga.
Ia tātou te tālu. Le tamai le leo mā moe whāwawau. Ia e leo le lafu mā moe watonga i nā i le tōto kelis. Ma ia e tai nei mātou le nu o le fola folanga. O la mātou o lenga le neo no kelis solo mātou wali. Le atu whamalo ma whafteitele nei tai au. I o le tātou puleanga e maisore mtanga luenga e Fatuoaiga nei. Ko ia foi o Samoa wa whai o le tātou whaitaulanga whatasi. So se tu a tātou maua ile nei pasalaunga. Le malo nsai. Tātou tu ile tua le amatango le nei masina ma le amatango le nei vaiasu. Tāma whaingatau lo whetaiai pēr ma le tātou wholaunga. Ia pēr on tātou whaamalu nei tai ao, Iesu leo mā moe le lei. Ia whapenau na tausia i tātou lo nāanga le lei. Manuia le nei aso, ia manuia le nei vai aso ia i tātou uma. Whasili whamunianga ma lo tātou utua. Ia whatasi le li i mautau. E lunga ia atu tō malawa whaamianga le ona mana uma suafo i tamaha. Ma le alo, ma le nganga pa ia. Amen. O tio tō whiwhia ma while mua le li.